Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi tayyibin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kalla idza balagatit taraqi wa qila man raqa wa zanna annahu al-firaq wal taffatis saqu bis-saq ila rabbika yawma idzinil masaq. Shadaqallahul azim. Terlebih dahulu marilah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam kepada Rasul junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat dan salam juga kepada keluarganya dan sahabat-sahabatnya yang mulia. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, hari ini tajuk kuliah kita saat-saat kematian berdasarkan Quran surah Al-Qiyamah ayat 26 hingga 27. Allah SWT berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla idza balagatit taraqi. Sekali-kali tidak, apabila nyawa kita telah sampai di kerongkong. Allah Ta'ala nak bagi tahu kita, daripada mula kita lahir sampailah nyawa kita di kerongkong, ini masa cukup banyak Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita untuk mengabdi kepadanya, untuk melaksanakan ibadah kepadanya dan menjauhi segala yang dilarangnya. Tapi kebanyakan manusia tidak mengambil manfaat daripada anugerah umur yang panjang tadi yang Allah Ta'ala berikan kepadanya, sehinggalah sampai saat kematiannya tiba. Sebagaimana Allah Ta'ala mengingatkan kepada kita dalam Quran surah At-Takatsur, lingkaran celaka dunia, perlumbaan manusia yang tidak pernah berhenti dalam dunia. Kalau orang berlumba di lintas pam, dia ada finish, ada akhirnya. Tapi perlumbaan dalam dunia ini tidak akan pernah berhenti. At-Takatsur. Jadi janganlah kita termasuk dalam golongan kumpulan At-Takatsur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Alhaakumut takatsur
Alhaakum syagalakum an ta'ati rabbikum at-tabahi bi kathratim mata'id dunya hatta zurtumul maqabir aw muttum fil kubur. Alhaakum, Tuhan kamu, syagalakum, memerintahkan dirimu untuk menyibukkan dirimu, an ta'ati rabbikum, melakukan ketaatan terhadap dirimu kepadanya. At-tabahi bi kathratim mata'id dunya, tapi kamu lalai, kata Allah, kamu sibuk dengan urusan duniamu. Padahal Allah Ta'ala telah mengingatkan bahwa dunia yang kita duduki ini darjatnya paling rendah sekali. Dia ada manazil ula dan ada lagi manazil as-sani. Kedudukan tempat tinggal yang pertama, kelas pertama, dan tempat tinggal kedudukan kelas kedua. Jadi kalau dalam dunia kelas pertama itu nomor 1. Tapi setelah dunia ini, kelas pertamanya adalah kelas 2, yaitu manazil akhirah. Manazilud dunia, tempat dan kedudukan kita hidup dalam dunia ini amat rendah. Dan Allah Ta'ala menisbahkan dunia ini sebagaimana dikatakan dalam Al-Quran, wa mal hayatud dunya illa la'ibun walah. Dan adapun kehidupan dunia ini hanyalah permainan dan sendegurau. Ini betul-betul kita pahami ayat ini. Apa kata ulama tafsir, di mana Allah Ta'ala mengatakan bahawa kehidupan dalam dunia ini hanyalah sendegurau dan permainan. Laibun itu permainan, lahun itu sendegurau. Permainan, kata ulama, itu adalah sesuatu yang menghiburkan dan satu perbuatan yang tidak memiliki tujuan. Manakala lahun, katanya, sendegurau yang boleh melalaikan kita daripada mengingati Allah. Kan rendah itu kedudukan dunia, sangat rendah, kan? Jadi kebanyakan manusia mengambil sisi rendah daripada kehidupan dunia ini. Hanya sedikit yang mengambil manfaat daripada apa kesempatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, kita hidup dalam dunia ini. Itu ayat pertama. Ayat kedua, Allah Ta'ala katakan, ad-dunya mata'ul ghurur. Kalau kita mendapatkan kesenangan pun dalam dunia ini, kesenangan itu juga kesenangan yang memperdayakan, yang boleh melalaikan kita. Kita senang, kita gembira, tapi dasarnya kesenangan, kegembiraan dunia ini yang melalaikan. Kemudian Allah Ta'ala sebutkan lagi pada ayat seterusnya, di mana Allah Ta'ala katakan dalam Al-Quran suratul A'la, wal akhiratu khairu wa abqa. Dan kehidupan setelah dunia ini lebih baik dan berkekalan. Nampak ya? Allah Ta'ala sendiri memandang hina kedudukan dunia ini. Jadi alangkah ruginya kita kalau kita mengambil sisi rendahnya kehidupan dunia ini. Nah, itu dikatakan Allah Ta'ala tadi, alhaakumut takatsur. Jadi alhaakum syagalakum an ta'ati rabbikum, ini matlamat utama. Matlamat keduanya, at-tabahi bi kasratin mata'id dunya, supaya kita tidak terpedaya dengan kehidupan dalam dunia ini. Hatta zurtumul maqabir, sehinggalah kematian datang kepada kita. Au muttum fil kubur. Jadi ini kan mudah ini, tidak menyulitkan kita. Jadi kehidupan kita yang begitu singkat ini, sebagaimana disebutkan dalam Quran, yang maksudnya bahwa orang-orang yang berada dalam kubur itu melihat sisi dunia ini seolah-olah macam mereka tak pernah duduk dalam dunia. Kerana mereka melihat kehidupan dalam dunia ini,
Orang yang hidup di waktu pagi tak sampai ke petang, mengikut masa alam kubur, alam ideal, alam misal, alam non-material, yang di sana tidak ada ruang, tidak ada waktu, tidak ada hukum sebab akibat. Dalam dunia ini sejuk akan mempengaruhi tubuh kita. Tubuh kita jadi menggigil, panas, tubuh kita terasa panas. Ini hukum sebab akibat. Tapi dalam kubur tak ada lagi hukum sebab akibat. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kum fayakun. Jadi di alam al-amr ini, alam yang menurut perintah Allah Ta'ala ini, sepenuhnya kita mengikut perintah Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala kata bahagia, bahagialah. Kalau Allah Ta'ala kata sesara, sesaralah. Tak ada pilihan ni. Yang boleh buat pilihan dalam dunia ini. Nak bahagia kita dalam kubur, pilihlah yang diberi Allah Ta'ala. Nak sesara, maka dia pilih yang dimurkai Allah, maka sesara nanti dia setelah hidup dalam dunia ini. Ini dalam dunia. Tapi dalam kubur, sepenuhnya kita apa yang ditentukan Allah Ta'ala. Sebab itu kebanyakan manusia melihat kehidupan dunia ini begitu singkat. Orang yang hidup di waktu pagi tak sampai ke petang, kalau ikut masa alam kubur. Orang yang hidup di waktu petang tak sampai masanya ke pagi. Singkat sekali. Rugi kan? Semasa hidup dalam dunia dahulu, dia tidak memanfaatkan masanya dengan sebaik-baiknya. Apa yang disenanginya selama ini tidaklah mendatangkan manfaat bagi dirinya, tidaklah memberikan pertolongan bagi dirinya, melainkan apa yang diridhoi oleh Allah SWT. Sebab itu kebanyakan manusia dalam kubur, dia mengatakan di hadapan Allah, ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah. Wahai diriku yang merugi, apa yang telah aku lakukan dahulu semasa hidup dalam dunia, sesungguhnya aku telah melampaui batas di sisi Allah SWT. Jadi kalau kata-kata ini diucapkannya semasa hidup dalam dunia, alangkah beruntungnya dia. Kesedaran yang bersifat kerohaniaan, alangkah beruntungnya dia. Tapi malang bagi dirinya apabila kalimah ini diungkapkannya pada waktu dia berada dalam kubur. Ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah. Wahai diriku yang merugi, apa yang telah aku dahulu sesuatu dunia, sesungguhnya aku melampaui batas sisi Allah Ta'ala. Jadi orang yang dalam kubur itu memandang penting amal-amal soleh dalam dunia ini, sampai dia melihat solat sunat 2 rakaat yang kita lakukan begitu ringan itu. Lepas solat fardu kita buat solat sunat 2 rakaat, kan ringan itu, paling lama 5 minit. Itu lebih disenangi orang dalam kubur itu berbanding dengan dunia dan segala isinya. Ini disebut dengan Asmaul A'zam. Jangankan dalam kubur ya, pada waktu orang tenggelam dalam laut, orang baling duit 1 juta, nak tak duit itu lagi? Jadi kena pelampung duit itu untuk menyelamatkan diri. Tapi pada waktu itu dia mengharapkan pertolongan. Apa kalimah yang diungkapkan dalam mulutnya? Allah. Allah lah yang dapat berikan pertolongan kepada diri. Akunya hilang, tuan-tuan. Egonya dah tak ada lagi dah. Inilah keberadaan kebanyakan manusia di dalam kubur nanti. Jadi Allah Ta'ala bagi peringatan, kalla iza balagatit taraqi. Sekali-kali tidak apabila nyawa sudah sampai kerongkong. Jangan sampai nyawa kita kat kerongkong baru kita sedar. Itu kesedaran Fir'aun. Fir'aun itu sempat sedar ya. Masa bila dia sedar? Pada waktu dia nak mati. Pada waktu dia tenggelam, timbul dalam laut tu, baru dia kata, qalu amanna bi rabbil alamin, Rabbi Musa wa Harun. Fir'aun dan pengikutnya berkata,
Aku beriman kepada Allah, Tuhannya Musa dan Harun. Rabbi Musa wa Harun. Sempat dia bersyahadat ya, tapi waktu dia nyawa dah sampai dekat kerongkong, tak guna lagi dah. Pintu taubat dah tertutup. Syahadat dah tak terima. Amalan sudah tidak diperakui, tak guna lagi dah. Jadi masa kita bertaubat ini, yaitu pada masa kita hidup dalam dunia ini. Jangan seperti taubatnya Fir'aun laknatullah. Dah sampai nyawa di kerongkong, barulah dia minta ampun kepada Allah SWT. Wa qila man raq. Manusia dengan keangkuhannya, manusia dengan kesombongannya, dia selalu mengatakan dirinya, akunya ni kuat. Kalau dia bekerja, dia dapat duit banyak, kemudian disuruh dia mengeluarkan zakat, dia tak nak. Sebab apa? Ini aku punya, aku yang cari. Pagi, siang, malam aku mencari duit. Senang-senang aja nak bagi ke orang. Akunya kuat. Lalu Allah Ta'ala katakan, wa qila man raq. Pada saat-saat kita sulit, pada saat-saat kita nak mati, atau pada saat-saat kita sedang sakit dalam dunia ini, ditimpa musibah, siapa yang memberikan pertolongan? Siapa yang memberikan pertolongan? Pada saat kita berdosa pada Allah Ta'ala, siapa yang mengampunkan? Waktu pada sufi kalau dia berdoa, doanya bukan doa macam kita orang awam. Kita minta pada Allah Ta'ala, ya Allah, murahkanlah rezekiku. Aku bercita-cita nak beli kereta besar supaya aku dapat duit banyak. Ya Allah, murahkan rezekiku. Ini doa-doa orang awam. Orang sufi dia tak nak doa macam itu. Apa orang sufi doa? Allahumma ufir lana tilka dzunubal 'izam fa innahu la yaghfiruha ghairuk. Ya Allah, Engkaulah yang mengampuni dosa-dosa besar. Siapalah yang dapat mengampunkan dosa kami selain daripada Engkau, ya Allah. Nampak doa dia? Dia minta ampun pada Allah Ta'ala dengan merayu, munajat di sisi Allah Ta'ala. Kalau tuan-tuan pernah baca buku Injil Barnabas. Injil Barnabas ini sama dengan kitab Zabur dan kitab Taurat. Rupanya kitab Sembilan Al-Quran ini dia banyak cerita pasal munajat. Munajat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi isinya semua munajat, merayu kepada Allah Ta'ala. Merayu, minta ampun kepada Allah Ta'ala, kemudian minta anugerahkan ketaatan. Ini kerana kalau kita taat pada Allah Ta'ala, itulah kecukupan, itulah kekayaan yang sebenarnya, itulah penyembuhan, syifa ya, dan itulah ubatnya. Ketenangan jiwa kita itu dengan sebab itu, kerana silsilah keimanan kita kepada Allah Ta'ala dan Rasul-Nya. Jadi ketenangan jiwa kita itu bukanlah dengan sebab kita diberikan rezeki yang banyak. Walaupun rezeki itu adalah sesuatu anugerah juga daripada Allah Ta'ala. Innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu pemberi rezeki dan dia sangat kuat. Tapi rezeki itu juga bukanlah pilihan untuk kita, kesenangan kita, kegembiraan kita di dunia akhirat. Sebab apa rezeki itu juga, kalau kita tak memanfaatkan dengan sebaik-baiknya, maka dia boleh juga mendatangkan mudarat bagi kita. Dan selalunya dia terpedaya dengan hawa nafsu yang menjuruskan kita kepada melalaikan kita daripada Allah SWT. Tapi kalau Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita suatu rezeki yang lain, Allah marzuqna, ya Allah, anugerahkan kami taufiq at-ta'ah. Taufik itu berupa bimbingan, bimbingan yang menuju kita ketaatan kepada Allah SWT. Supaya apa? Dengan anugerah ketaatan ini, kita dapat menjauhi daripada segala bentuk maksiat-maksiat yang tidak diingini oleh Allah SWT.
Jadi kita merayu pada Allah Ta'ala, kita mohon pada Allah Ta'ala. Jadi kalau kita ada rezeki pun, ya Allah anugerahkan aku rezeki, di mana rezeki ini aku gunakan semata-mata sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah SWT. Ini doa dalam ini. Dia punya nuansa kerohaniannya begitu tinggi. Jadi waqila man ra, dan dikatakan kepada dia, siapakah yang dapat menyembuhkan? Kalau kita guna bahasa lain, siapakah yang dapat memberikan pertolongan? Kan jawabannya hanya Allah. Kalau kita katakan yang dapat memberikan pertolongan kita adalah majikan kita, atau jiran tetangga kita, ataupun siapa saja yang boleh menolong kita, itu negatif. Kerana yang tolong kita pun juga, dia ada kalanya minta tolong dengan orang lain. Betul tak? Orang banyak duit, makin banyak duitnya, makin tinggi status sosialnya, makin banyak mengharapkan orang lain. Hatta nak lap kasutnya pun kena ada orang yang tukang lap kasut, yang tukang gosokkan baju dia, yang jaga makan minum dia, yang jaga kebun dia. Sebab dah banyak duit kan, dia pun memerlukan pertolongan orang lain. Jadi kita minta tolonglah yang kepada yang tidak memerlukan apa-apa daripada kita. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala tidak memerlukan apa-apa daripada kita, tapi kitalah yang memerlukannya. Ini hakikat. Hakikat di mana kita menggantungkan diri kita hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu salah seorang sahabat yang asalnya dia berbangsa Yahudi, Khaybar, nama dia Abdullah bin Syria, Ibni Syria. Dia adalah seorang ketua Yahudi. Satu hari dia datang pada Nabi, bertanyakan tentang ma'rifatullah. Ma'rifatullah itu maksudnya awal agama mengenal Allah. Kita mengenal Allah SWT. Ini adalah tauhid. Jadi Nabi tak jawab, diam Nabi. Dalam riwayat itu dikatakan 3 hari baru Nabi jawab tentang apa yang ditanyakan oleh Abdullah ibn Syria. 3 hari kemudian malaikat Jibril turun dan membawa satu surah yang amat mulia yang dinamakan dengan surah Tauhid. Nama lain daripada surah Al-Ikhlas. Lalu Nabi membacakan surah ini di hadapan Abdullah ibn Syria dengan mengatakan Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nabi kata, wahai Abdullah bin Syria, jika kamu beriman kepada Allah Ta'ala, hendaklah kamu mengatakan bahwasanya Allah Ta'ala itu Esa. Allahus samad, wahai Abdullah bin Syria, jika kamu beriman pada Allah Ta'ala, hendaklah kamu mengatakan bahwasanya Allah Ta'ala itu tempat bergantung. Wahai Abdullah bin Syria, jika kamu beriman pada Allah Ta'ala, hendaklah kamu mengatakan bahwasanya Allah Ta'ala itu tidak punya anak dan dia tidak pernah diberanakkan. Wahai Abdullah bin Syria, jika kamu beriman pada Allah Ta'ala, hendaklah kamu mengatakan bahawa Allah Ta'ala itu tidak ada sekutu baginya. Komplit. Itulah makna ma'rifatullah. Abdullah bin Syria pegang tangan Nabi, kemudian dia berbai'ah kepada Nabi, dan dia mengucap 2 kalimat syahadat di hadapan Rasulullah SAW. Masuk Islam. Setelah masuk Islam, dipesan pada Nabi supaya keislamannya disembunyikan kerana ia takut pengaruh daripada kaumnya, sebab dia adalah ketua Yahudi. Tapi akhirnya kaumnya sendiri pun akhirnya mengetahuinya. Ini satu strategi lah daripada Abdullah ibn Syria tersebut. Nampak ya? Ketergantungan kita pada Allah Ta'ala itu. Bermula kita menyatakan keesaannya,
Hanya kepada dialah kita tempat bergantung. Dan kita mengatakan bahawasanya Allah Ta'ala tidak punya anak dan tidak berberanakkan, dan Allah Ta'ala tidak ada sekutu baginya. Ini maknanya ma'rifatullah. Kemudian dalam ayat seterusnya Allah Ta'ala mengatakan, wa zanna annahu al-firaq. Pada hari itu orang yang nyawa dah sampai ke longkong ni, wa zanna annahu al-firaq, dan dia benar-benar yakin bahwasanya dia akan pergi meninggalkan dunia ini selama-lamanya. Kalau selama ini dia tak yakin ya. Ada orang mati, diusung jenazah, dia kata dia yang mati. Saya lambat lagi. Saya belum mati. Saya masih sehat. Tubuh badan saya masih kuat. Dia cek darah dia, dia cek suhu tubuhnya masih sehat walafiat. Darah tak naik, gula dalam darah tak lebih ya, sehat. Tapi dia tidak pernah yakin lagi yang dia akan mati. Padahal kematian itu sesuatu yang pasti akan datang kepada kita. Allah SWT menghendaki kita hidup dalam dunia ini. Apabila Allah Ta'ala menghendaki kehidupan dalam dunia ini, maka disatukannya antara unsur jasmani kita dengan unsur rohani kita. Antara jasmani dengan rohani disatukan, maka jadilah kita hidup dalam dunia ini. Ini takdir Allah Ta'ala. Allah Ta'ala lah yang menghendaki kehidupan dalam dunia ini. Dalam masa yang sama, Allah Ta'ala jugalah yang menakdirkan kematian buat kita. Kalau Allah Ta'ala takdirkan kita untuk hidup, disatukannya antara jasmani dan rohani, satu hari nanti Allah Ta'ala juga takdirkan kita untuk mati. Maka unsur jasmani rohani ini dipisahkan oleh Allah Ta'ala. Yang jasmani akan kembali ke asalnya, manakala yang rohani itu kembali kepada Allah SWT. Pada hari itu dia benar-benar yakin yang dia akan nak pergi meninggalkan dunia ini. Masanya telah tamat, masanya telah berakhir. Inilah yang perlu kita ingati selalu, kematian itu. Sebab itu kata dalam riwayat dikatakan, urusan kematian ini adalah urusan yang sulit lagi menyulitkan. Hanya 3 golongan saja mengetahuinya, yang menyedarinya. Yang pertama golongan Nabiul Mursal, kemudian yang kedua golongan para malaikat muqarrabin yang mencabut nyawa itu. Yang ketiga adalah mukmin yang cerdik, yang telah diuji oleh Allah Ta'ala dengan pelbagai macam ujian dalam dunia, termasuklah ujian kematian ya. Jadi tuan-tuan, ujian kematian ini sebenarnya termasuk ujian yang berat. Kalau kita lihat orang lain mati, kita rasa kematian itu sesuatu yang menyedihkan, sesuatu yang menakutkan. Tapi pada saat dia mati nanti, kematian itu pula kegembiraan bagi dirinya. Kenapa gembira? Ya bayangkanlah, apa yang kita usahakan dalam dunia ini semua kita dapat, kita raih, kita perolehi. Macam orang bekerja lama, 40 tahun bekerja umpamanya, 30 tahun bekerja. Saat-saat dia berhenti kerja nak pencen, tengok duit dalam kidul SP, jadi jutawan tiba-tiba ya. Pada saat kita mati itu, kita nampak semua amal-amal kita yang kita usahakan selama ini, birun-birun kita, kebaikan-kebaikan kita. Hatta kita buang duri dekat jalan, kita buang duri dekat jalan, ada pahala Allah Ta'ala bagi. Ada pahala Allah Ta'ala bagi. Walaupun amal kebaikan kita itu sebesar sayap nyamuk sekalipun, ada pahala yang Allah Ta'ala bagi. Bila Allah Ta'ala tunjuk ini? Pada waktu kita mati. Tidakkah ini kegembiraan, kesenangan? Semasa kita hidup, kita minta kepada Allah Ta'ala dengan mengatakan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Tuhan kami, berikan kebahagiaan kami di dunia. Apa kebahagiaan dunia itu? Di antaranya adalah kesenangan-kesenangan wanita, wanita yang cantik, wanita yang berakhlak mulia, wanita yang
wanita yang apa, yang kaya, ya, kemudian jadi isteri kita. Kami itu. Itu kesenangan dunia. Kemudian ada harta, ada duit kita, kemudian duit itu kita sedekah kepada orang lain, sebahagiannya, untuk membantu orang-orang yang memerlukan bantuan. Itu kesenangan dunia. Kesenangan dunia yang tidak memperdayakan. Sebab apa? Sebab kalau duit kita simpan pun dalam bank, kita bekerja, kita banyak duit, gaji sampai 30.000 satu bulan umpamanya, belanja 10.000, 20.000 simpan dalam bank, ya, 10 tahun kerja, dah berapa duit banyak. Duit yang kita simpan itu belum tentu milik kita. Kenapa? Boleh jadi milik anak kita, boleh jadi milik isteri kita, boleh jadi milik cicit-cicit kita, kerana kita yang usahakan. Apa yang kita miliki, iaitu pada saat kita milikilah, kita makan, kita minum, kemudian kita gunakan duit itu pergi umrah dan sebagainya, ya. Kemudian kita sedekah kepada orang lain. Ini sesuatu yang mendatangkan manfaat bagi diri kita. Ini masa kita hidup, kesenangan, ya. Kita bebas, kita ada duit. Kalau kita nak belanja, beli baju penjenama, umpamanya kita ada duit. Nak tukar kereta baru, kita ada duit. Itu kesenangan. Kesenangan dunia Allah Ta'ala berikan sesuai dengan keredaan Allah Ta'ala. Jadi kita buat tu apa ridha Allah Ta'ala. Dalam masa yang sama, kita nak juga kesenangan di tempat lain. Kesenangan setelah kehidupan dalam dunia, dalam kubur. Kita nak as-sa'adah, kebahagiaan. Di akhirat kita juga nak kebahagiaan. Ya. Jadi Allah Ta'ala ingatkan, wa zanna annahul firaq. Di saat kita benar-benar yakin kita pergi meninggalkan dunia ini, apa persiapan kita? Apa persiapan kita nak pergi meninggalkan dunia ini? Persiapan kita di hari tua kita siapkan. Duit pencen ada, duit untuk belanja kita masa tua ada. Jadi anak-anak dah besar pun, anak-anak tak tolong kita lagi. Kita dah besar anak kita, kita sekolahkan tinggi-tinggi, kita tak harap duit dia dah. Kalau dia nak bagi, bagilah. Kalau tak bagi pun tak apa, duit saya pun ada. Ini orang tua yang gentleman, dia tak harapkan pertolongan daripada anak-anaknya, memberikan pertolongan kepada dia, sebab dia dah siapkan dirinya di hari tuanya. Tapi siap kita untuk hari mati bila? Apa yang kita nak siapkan? Betul dalam riwayat berkatakan, interesting ni punya riwayat ini. Apabila kita sampai di usia 40, usia 40 ini adalah usia penentuan. Sebab ada orang yang mati ngam-ngam usianya 40, atau sebelum usianya 40. Dalam usia 40 ini sebenarnya adalah usia menentukan kita sama ada kita berubah ataupun tidak, sama ada kita ke arah yang baik atau sama seperti mana usia kita sebelum 40. Dan biasanya orang yang dah sampai usia 40 ni, dia kematangan dia sudah sampai tahap maksimum. Ditambah lagi keuangan dia sudah begitu bagus, ya, sudah sangat baik. Kadang-kadang usia 40 ni pula lah banyak pula cabaran-cabaran, godaan-godaan. Kalau dah rasa gaji dia besar dah, kedudukan dah cukup baik, ya, kemudian dia nak tambah lagi satu lah. Nak cari isteri lagi yang muda dia, yang segar. Sebab yang pertama ni sudah sama dengan dia lah. Tapi padahal dia tak tengok diri dia pun dah sama juga. Kan begitu, ya. Kan begitu. Sebab dia rasa diri dia sudah hebat. Dan kebanyakan orang kata kalau usia 40 ni adalah usia yang dimana kita enjoy, menikmati apa yang kita usahakan sekarang ini. Yang pada masa lalu kita dah usahakan, usia 40 ni lah usia kita di mana kita dah kukuh, kita nak enjoy. Tapi tidak, usia 40 ni sebenarnya adalah usia penentuan bagi kita. Sebab tu kubur tu, dia akan panggil kita di usia 40. Sebelum 40 tu dia tak panggil lagi. Apa kata kubur? Wahai hamba Allah,
bersiap-siaplah kamu nak menghadapi kematian kamu. Sebab apa di usia 40 itu sudah mulai berkurang. Saya sebelum 40 tak pakai spek lagi tuan-tuan. Baru dalam berapa tahun saya pakai spek ni? Baru dalam 2 tahun. Terang, jelas. Masuk je 40, kabur dah. Apa benda ni? Pergi klinik, tanya dengan doktor ini, doktor pakar mata ni. Wow, dia kata, tuan 40 ni biasalah. Dia mula dah berkurang ni. Sebab apa? Sebab kita dah mendekati ajal kita. Jadi amal apa yang kita nak persiapkan? Sebab tu orang yang berusia sebelum 40, kalau dia buat baik, balasan baik itu belum lagi digandakan. Kalau dia buat buruk, balasan buruk belum digandakan. Tapi kalau dah umur dia 40, itu dah digandakan. Kalau dia buat baik, digandakan pahalanya. Buat buruk juga digandakan dosanya. Kenapa? Kerana dia telah mendekati ajalnya. Daripada usia 40 sampai 50, maknanya 10 tahun Allah Ta'ala bagi kita hidup. Daripada 40 sampai 50, 10 tahun. Ngam-ngam umur kita 50, Pupu panggil lagi kita. Wahai hamba Allah, kata dia, amalan apakah yang telah engkau siapkan di depan, di belakangmu, di kanan dan di kirimu? Ini kerana Allah Ta'ala telah membagi masa kepadamu daripada 40 sampai 50. Dah 10 tahun, banyak itu. Kalau kita buat sembahyang sunat 10 tahun, dah berapa banyak tu sembahyang sunat ni? Yang tak termasuk sembahyang fardu itu. Dah cukup banyak. Banyak amal yang kita dah buat. Sampailah usia kita daripada 50 itu 60. Maknanya Allah Ta'ala bagi lagi 10 tahun. 40, 50, 10. 50, 60. Dah 20 tahun daripada usia 40. Ya, dekat mati ni sebenarnya ya. Saya dah 42 dah. Tahun ni dah 43 kan begitu. Bulan 6 ni bulan 2014 ni dah 43 dah umur saya. Kan begitu. Jadi sampai usia 60, Pupu panggil balik. Ngam-ngam di awal 60 tu. Wahai hamba Allah, kata dia, anggaplah diri kamu telah mati. Bukan. Wahai hamba Allah, bersiap-siaplah dirimu untuk menghadapi kematian. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala telah bagi kita usia 20 tahun daripada usia kita 40 tahun. Dah banyak dah amal tu. Ya, kan rugi ya. Masa 20 tahun itu kita sia-siakan begitu saja. Sesuatu yang tidak bermanfaat, sesuatu yang melawakkan, sesuatu yang melalaikan kita daripada mengingati Allah SWT. Dah sampai 60, kemudian panjang lagi usianya, Allah Ta'ala bagi umur lagi panjang, sampailah umurnya 70. Ngam-ngam 70, Allah Ta'ala panggil lagi. Alam kubur panggil lagi. Wahai hamba Allah, anggaplah diri kamu dah tak ada lagi dalam ini. Maknanya umur kamu telah melebihi daripada umurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah 63 tahun. Allah Ta'ala bagi anugerah panjang umur sampai 70 tahun. Maknanya alam kubur kata pada dia lagi, wahai hamba Allah, anggaplah dirimu telah mati. Kawan-kawan yang sebaya dengan dia dah banyak yang meninggal dunia. Dia masih lagi hidup dalam dunia. Sebab tu kalau orang dah sampai usianya lebih daripada umur Nabi, itu adalah umur yang diberkati Allah Ta'ala. Kalau dia termasuk hamba Allah yang soleh. Tapi kalau umurnya 70 lagi tak berubah, itu tak berkat lah ya. Jadi kalau kita minta umur panjang ni, kadang-kadang saya selalu minta dengan jemaah ya, jemaah-jemaah yang sudah berumur lebih 63 tahun itu, kita jumpa, kita salam dia. Lepas tu saya cakap dengan dia, Pak Cik, tolong banyak doakan umur saya panjang. Ya. Minta tolong doakan umur kita panjang. Biasanya kita tak tolong doa pada orang-orang macam ini, di mana insya-Allah Allah Ta'ala kabulkan ya permintaannya. Sebab kita tak tahu ya, sisa-sisa umurnya itu adalah sisa-sisa umur yang diberkati oleh Allah SWT. Kemudian yang seterusnya katakan wal tafatis saqu bis saq. Mati itu sakit.
Sakit. Ambil pisau, dengan sengaja kita toreh badan kita. Tak boleh ya? Tak boleh. Sebab kata Nabi, la darara wa la dirar. Janganlah kamu membahayakan diri kamu dan janganlah kamu membahayakan orang lain. Ini satu contoh saja. Sengaja kita toreh badan kita. Bukan tak sengaja. Kalau tak sengaja kadang-kadang tak sakit. Ya, ada budak penting sekolah. Di sekolah dia lompat pagar berduri, pagar yang ada apa tu, besi tajam itu. Dia sangkakan lengan baju dia yang tersangkut, supaya badan dia, daging dia. Sekali dengan besi itu dibawa ke hospital ni. Tak boleh nak tarik dia. Masya Allah ya. Jadi tuan-tuan, sakit ya. Kalau kita sengaja kita toreh badan kita, sakit. Teramat sakit. Walaupun kecil lukanya. Yang merasakan sakit itu adalah ruh. Bagaimana pula kalau ruh yang bersemayam dalam badan kita ini, di mana badan kita ini terpengaruh hidup kerana ruh. Dan ruh itu pun kalau keluar daripada jasad, dia juga boleh mempengaruhi badan dia, jasad dia. Kerana ruh itu amat dekat. Jadi kalau ruh dulu semasa hidup dalam dunia, dia beramal soleh, dia akan mempengaruhi jasad dia. Di mana jasadnya itu juga menjadi terpengaruh. Contohnya, tidak hancur. Tubuh dia sempurna, macam baru dikebumikan. Macam baru dikafankan. Jangankan tubuh badannya, kain kafan pun tidak rosak. Puluhan tahun telah meninggal dunia. Jadi ruh ini sangat mempengaruhi jasad. Dan ruh itu begitu lama bersama dengan jasad. Pada saat nak mati itu ditanya dia. Waktu dicabut nyawa tu, dia nak meninggalkan dunia ini. Itu rasa berat bagi ruh ni. Sebab dah sekian lama dia bersama dengan jasad. Tapi tak ada pilihan. Sakit tak masa mati itu? Sakit. Wal taffatis saqu bis-saq. Tak dapat nak bayangkan dia sakit. Ini sakitnya sakratul maut. Bukan sakit biasa. Bukan sakit orang yang teruk, kena kanser umpamanya. 10-15 tahun sakit. Sakit juga namanya. Tapi sakitnya sakratul maut itu tak sama dengan sakit yang tadi. Sampailah nyawa dekat kerongkong itu. Mula-mula daripada kaki itu ditarik sampai ke atas ya. Sampai ke atas. Mula-mula kaki itu hidup, lepas tu ditarik, mati kaki itu, naik lagi ke atas ke lutut. Mati pula lutut, naik lagi ke atas. Bergelombang perut tadi. Perut pun dah tak ada lagi gelombang dia. Sampai pula ke dada dia umpamanya. Dada dah tak ada lagi dia punya kehidupan dia. Sampailah kat kerongkong. Ditarik sedikit demi sedikit. Sakitlah tuan-tuan. Wal taffatis saqu bis-saq. Kerana menahankan sakit itu, seolah-olah macam bertautlah antara betis kiri dan betis kanan. Ya. Bertaut. Walaupun dia tak boleh lagi bertaut waktu dia nak mati itu. Merasakan sakitnya teramat luar biasa pada saat roh itu dikeluarkan daripada jasadnya. Ila rabbika yauma izinil masaq. Akhirnya dia kembalilah kepada Allah Tuhannya. Kembali dalam keadaan gembira ataupun kembali dalam keadaan kesengsaraan. Jadi di sini penentuannya dunia ini. Dunia ini. Allah Ta'ala menghendaki kita mewarisi dunia ini. Kita warisi dunia ini dari segi apa? Dari segi kebaikan-kebaikan yang makruf. Bukan mewarisi dunia dari segi kemungkaran. Kerana apa? Kerana kita hidup dalam dunia sekejap, tapi balasannya itu yang berterusan. Tak ada endingnya. Kalau kita susah hidup dalam dunia ini, diuji dengan pelbagai macam ujian, akan ada akhirnya ujian itu. Tapi kalau dalam kubur nanti tak ada ujian yang berakhir. Ujian itu akan berterusan sampai bila-bila. Sampai bila-bila. Allah Ta'ala katakan wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Dan pada hari diperlihatkan mereka alam barzah itu ila yaumi yub'atsun,
sampailah mereka dibangkitkan semula. Dah bangkit dari berkubur, mereka menganggap, oh sudah berakhirlah ni kesesaraan yang kami hadapi ni. Tidak, tak berakhir. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Setelah mereka bangkit di kubur pun akan ada lagi musibah-musibah yang bakal mereka hadapi di atas apa yang mereka lakukan semasa hidup dalam dunia dulu. Saya pikir itu. Nah, tinggal 5 minit lagi nak masuk pukul 2. Ada soalan tuan-tuan dan puan? Pasal mati, pasal kematian, pasal alam kubur, dan juga pasal alam akhirat.